Oke, guys. Ya. Jangan lupa like, subscribe di bawah ini. Capeklah subscribe lah, panek kami mambuek video ah, capeklah. Lah tak ado impuk-impuk bulu lo tadi ah. Panek. Subscribe. Subscribe, subscribe. Oke, like, like, subscribe, dan subscribe, share, komen, share like. Sebanyak mungkin. Kalau ada mau request, komen di bawah. Kalau ada mau request. Mantap. Oke. Mano ayam ko? Lapeh. Kandang ni bocor ni, Bang. Bantu, Bang. Iyo. Ko talua ko ado di siko batang. Ampek, duo, tigo, abih di anjiang. Yo lah abih bocor sajo, ha. Ko mandulu sajo tu, ha. Nampak sih, nah. Tapi bahaya punya sekolah. Aduh, ni. Baduduak setek tu, batota, samo sorang. Kan lah baserak. Apo caro? Hai. Sajam lek mananti ayam. Dak tibo-tibo. Dak tibo. Dak mangari tu ado. Urang dak di rumah. Dak betu. Caliak ka balakang ayam tu dak. Banyak ayam tu. Ayam kate, ayam mangkok, itu, 67. Ayam ras. Banyak 2000 balakang. Caliak tu dak. Oh, dah. Nah. Ko lah abih lapeh ayam. Baa lah caro ko. Lah lapeh, lah lapeh. Neh, mano lah ayam ko yo. Wah, abih patah buduih ha. Abih patah, ka mano lah ayam ko. Ko lah abih, wah. Padek musang pulang malam, ah. Padek kanai angin patang, ah, agak condong. Agak condong. Wah. Patah lo. Mahal ayam ko. Diatok je ni mah. Buah kandang. Dak ado doh. Cirik nan tabau ni. Cirik. Mahal ayam. Ko talua lah kalimbangan ni, ni tingga dari siko. Ko ayam magon siko nah. Dak ado lai. Abih. Rugi gadang, rugi gadang. Ka dibuti kandang modal ado. Rokok utang. Baju ko kredit lo. Kredit baju lo. Malas tadi ya. Anjing deh. Oh, you're so funny. Ma, Ben? Teh apo, Yang? Ngapo? Ko ah, kandang ayam ka diambuih patuih ah. Lah rego. Sini, Bang. Ini rencana ni, cari buluak lah sorang ni. Pai cari buluak. Kana cari buluak? Takuik lah. Takuik lah. Banyak rimau lah, sebenarnya. Baik dak? Baik dak, dak? Nak ular kapalo limo ado sebenarnya. Ado tu. Ado tu. Jadi lah. Oh, apo kak? Kau dapek inovasi dek, dak? Dapek iyo, ah. Tujuah buluak, Bek. Tujuah buluak. Eh, ka tahan tu. Eh, ya, tak apa, eh. Betul. Lajang kau apo rembel? Ini taluk bulu tu. Iya, iya. Ni kuat taluk yang apa? Otok isi lah kaluk ah. Ah, caro itu. Banyak tu. Eh, pakan tengah, denang. Banyak isi siko mah. Banyak isi. Burung kate ya. Ba, rencana ka di ma kandang ayam ko? Nak, kok dapek diancuan sajo martil ni mah. Eh, jan lah. Baru, baru sajo. Oke. Banyak ya, Mas, ko ya. Rugi gadang. Kalau untuk apo? Iyo, mah. Wah, kunyo, ko digigik dek kambiang, tau. Sini kalau bantuak apo? Ah, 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 nak. Ah. Iyo, dah. Iyo, dah. Cari, Bang. Ah, sedih ni, ah, minta sekarang sedih, Bang. Wih, iyo lah agak parah, eh. Ko kanai banjir patang mah. Banjir mah, masuak siko. Iyo. Nak masuak lai doh, baranak dalam tu. Baranak dalam ya. Leh, kado jo batang buluah kini ni jam 4 ko. Oi, leh, imbi tak pinyo leh situ. Leh, banyak lah. Iyo. Nak kok pai makan tu. Eh, dah. Apa itu dia lah? Buat sedia selai. Tujuah lah 10. Berarti lah ayam ni namanya. Ah, di mano segi ancak buek lah? Segi duo, segi ampek, segi limo. Dia nan pernah nyebut urang lah. Segi tujuah. Segi tujuah kan? Belakang dia. Patang dia suruh ular nanti. Ada ular dia. Ah, oh. Kenapa dia punya ikut lah? Ikut lah. Apa lu lah? Apa lu lah? Ayam lah bilapeh sudah mah. Bilapeh mah. Alun subuah lo, pukul 1 lah pengen makan. Malam lah, makan. Wah, campak lah dia. Eh, tajam tadi, ah. Tajam. Ih, apo tangke nak kapacah ni? Dia habis dia, mah. Di bawah tu dia. Di bawah tu dia. Dia kado jam 4 lah. Dia tantu jam 4 lah. Nah, iko kandang ayam ko dapek batu babelok kan mana? Iyo, belok. Kayu tumbuah. Iyo. Dak takuik dak, ko nyimpok lo dek pisang, babuai tu, Pak. Iko dapek yo rancak awak cari ko. Ha, Pak cari gawa tu. Cari dulu. Sama, Yang. Eh, lah namo ko ladang sajo mah, aduh, ah. Taluk je. Oh, iya, mah. Iko lah kawan lu dibuek. Lu, di fitnah mah. Apa-apa lah. Wah, kan ado ni, teman. Malarutan tang. Malarutan. Jadi, wah. Hah? Jadi, wah. Kopi aja lah. Eh, ngopi dah jam hari dah. Besok lah. Besok lah. Ah, rangkek siap lah. Tapi ternak kumbang tu. Eh, tadi sini leh. Oh, dia kena. Mak, kadang kau. Lah kelai dalam kubur, ah. Aman, Bang? Aman, ya? Weh, eh. Ai, elok-elok lah, Nang. Wah, ada, Nang. Tambah palo den lah. Hah? Anu ya? Mati dah, kasih, Mak. Jalan, jalan, jalan siko tu. Ambo bawa jalan hari ni, Mak. Oi, tu nya. Ah, eh. Tu ah. Nampak lah. Kok lah babunyi-bunyi siko lah. Tak pusing lo, ingo lah, ya. Sakik dia ni, Mak. Wah, tu lah, tu dulu lah. Tu dulu lah. Nah, kena lah. Kencak lah. Nah, tu lah. Weh, apo anu? Kau boleh ke, Ben? Oh, ha, indak kanai berang, Yang? Wah, indak doh. Taluk di sabik ni, wah, ha. Jalan, yang ke sabik. Ada. Lanja-lanja. Kenapa dah? Cok kandang ayam dapek nan gaek, nan mudo, nan baru tumbuah. Nan gaek. Nan gaek tu cukup lah dah, ah. Yo. Dia nak lombok lagi, nak takana dia, dia kan. Iko lah. Nak taluk dia tu. Baik. Baik, kita taluk. Abang. Iko, iko. Iko lah bapucuak dia. Nah, bapucuak lah. Wah. Iko, iko, iko lah. Dak. Ah, duo lah, dak. Kan ciek, oke. Den iko lah, duo. Kamu hitung, Bu. Iyo, den kuek ni. Itu, Diang. Abang anu tu. Den, oh, Diang, itu, ah. Den kecek tadi. Taluk tu, taluk. Taluk, nak. Kamu apa, Mas? Ang mah dah. Nan gadang jaku. Ni, sayang. Nan gadang. Ini lagi, lagi, ha? Itu tu kan ayam nang tu. Alah, iya. Wah, awak tadi. Sabar, oh. Sudah lah, Den, nah. Asing tu cetuk ni, mah. Ni lai ka namuah tu kana ayam tu, Eh, namuah. Ko rancak mah, rancak mah, rancak mah, Yu. Alah, rawan nah. Iyolah, itu, itu lah. Banyak miang tu, mah. Ni, iyo lai ka namuah tu. Namuah, eh. Yang. Namuah dia, eh. Sadang ciek tu kana ayam. Yang. Sakarek itu tu. Bang, rancak, bang. Rancak. Ah, woi, itu tu. Tabang siko den lah. Urang. Ini ko salah. Urang. Yo. Elok lah, kanai den kan. Itu, Mak. Amuah itu dok kakarik sampai malar. Lah, iya. Dah, ha, ha, cuma. Rambah saya, rambah saya. Elok lah. Oh, tamat. Empuk den tu, Yang. Tiang lah. Dia dah nak bulu tu. Eh, tak apa nak bulu lah. Lek ka kuek untuk anak ayam. Oi, ku nak rancak. Nah, nah, ayam nak nyak iko ya. Ya. Iko, iko dak, iko dak. Capek si cair. Ah, ni tu rawat. Eh, kanai den ko. Kanai den ko. Kanai ko. Kanai. Den siko salah, Kak. Anggai, ya. Dek, barasi nyak, Kak, ah? Situ dah. Bang. Yo. Dek, kanai den, Bang. Boleh tak, boleh tak? Boleh tak? Turun lah, Den, ah. Oh. Weh. Oh, deh. Bang. Kanai den, ah. Bapo lai? Deh. Timpuak den, ah, Ben. Timpuak, ah. Timpuak den, ah. Ilang lah ko barek. Barek, ah. Barek, ah, ilang. Oi, kalai. Ilang lah barek, ah. Lah karek si ujuang lah. Ah, kanai ka Pak Nurin ko dak? Bang, tu dah. Ilang lah ko lua barek, ah. Barek dah. Iyo. Kacil. Ilang lah, ha. Oi, lamo dia buat ni. Mati dia ni. Bunuh sajo dah, Dang, bunuh sajo dah. Ha, ha. Bancak, Dang. Baliak sak lai dak? Eh, bawa, ah, cek, ah. Apo nan cak, Dang? Dak, dak, bawa Dang sakik. Ko sakik, ko patah tujuah ko untuak, Bang. Iyo, den nambok si nan tadi dah, mano nan tadi? Ko sus sabiak mungkin, kayak, Bang. Iyo, ko. Lah, baliak sana lai. Kamu lah tu.